Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны гыццыл горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй сӕ мызд къаддӕр у дыууын ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг процентыл. Мӕймӕ уым, РИА Новости ӕмӕ Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, кусынц 30 900 сомы. Азмӕ мызды бӕрц фӕфылдӕр фараст нӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай процентыл. Гыццыл цӕрӕгджын пункты мызды бӕрцы рейтингы иннӕ регионты хсӕн бацахстам ӕвдай ӕртыккӕгӕм бынат. Хӕдзарон аптечкӕйӕн февралы йӕ астӕуккаг аргъ уыдис 913 сомы, азмӕ фӕуӕлдӕр ис 16 процентыл. Ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕзынаргъ носпӕ, 38 ӕмӕ ӕрдӕг процентыл, ӕмӕ сси 322 сомы аргъ. Аптекон взал та фӕзынаргъ 30 процентыл, 15 сомы онг. Уымӕй уӕлдай ма хостӕй фӕзынаргъ йод 70 процентыл ӕмӕ анальгин, уый та 39 нӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай процентыл. Банымадта газет «Ведомости» Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Газеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый баст у санкцитимӕ. Дун ӕвдӕм мартъийы хсӕвы Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕхъӕлы арӕныл фехстой паддзахадон автоинспекцийы пост. Полицӕйы дыууӕ кусӕджы дзы фӕцӕф сты. Цауы фӕдыл бакодтой уголовон хъуыддаг. Ныхас дзы цӕуы бархъахъхъӕнӕн органты кусджыты цардмӕ фӕныхылды тыххӕй. Мӕхъӕлы полицӕйы ориентировкӕмӕ гӕсгӕ уыдысты дыууын дыууӕйӕ дыууын фондзаздзыд ӕртӕ нӕлгоймаджы. Фӕстӕдӕр ма сыл ориентировкӕты бафтыдис ноджыдӕр дыууӕ. Хабары фӕстӕ дыккаг бон ӕвзӕргӕнджытӕй иуы мард ссардтой мӕхъӕлон горӕт Карабулакы. Тӕссаг оперативон уавӕры тыххӕй Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад фӕтынгдӕр кодта ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Сыхаг регионтимӕ контролон-уадзӕн пунктты рад хӕссынц полициӕгтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы республикон кусджытӕ. Фӕндаггон посттыл дӕр бархъахъхъӕнджыты нымӕц фӕдывӕр. Уыдон кӕсынц хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ адӕммӕ, хъахъхъӕнынц инфраструктурӕйы вазыгджын объекттӕ, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕртӕ адӕймаджы. Кировы районы цӕрӕг Тыджыты Давид, Мӕздӕджы районы дыууӕ цӕрӕджы Андрей Кадыров ӕмӕ Заурбек Бабатов. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 202 адӕймаджы, Хуссарӕй та нудӕс. Ныр та нын нӕ редакцимӕ ӕрбарвыстой республикӕйы психиатрон рынчындонӕй видеотӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы кӕцыдӕр отделенийы рынчынты цы фыдӕбон уавӕрты дарынц, уый. Къӕридорты, уазӕгдӕтты, найӕнуӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты уавӕр фенгӕйӕ ис бацӕуӕн тасы. Видеотӕ сисӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕры дарынц 140 рынчынмӕ хӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчындоны кӕцыдӕр корпустӕ гыццыл раздӕр уыдысты цалцӕггонд, фӕлӕ рынчынты цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныууагътой зӕрондты. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграммы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!